O ani jatirok, o ani dopharok, o ani Tipra amani bwsarok, sichabai sidi, bachabai sidi, mokol phiyokbai sidi, hamya manwirokno yakarwi, drugs chamarokno yakarwi, thinangni bagwi uansukdi. Chwng omo hai khe hamya manwino chawi tongkha hwnkhe, hamya manwino use khai tongkha hwnkhe, chini dopha twrwk twrwk khe kwmawi thangnai. Chini thinango kuchugo kasai manglak chwng. Tamoni hwnkhe chini sai kuchukrokbo chwngno sikinai. Chwng sikla siklirok se chini thinangni bagwi chini dophano kuchugo tisanai. Chwng chini dophani, chini Tiprasarokni thwini mwktwibo nukha, bolongni mwkhrabo hwnwi hwnjakha, tei siya butuabo hwnwi hwnjakha. Chini dopharok sichabai sidi, chini Tiprasarok bachabai sidi, buini dopharok chwngno naharwi yapha khorobwi mwnwi tongbaikha. Aichukni togla rai rai kosikha, chwngbo tabuk sichana nangkha, chwngbo tabuk mokol phiyokna nangkha. O hamya manwirokno yakarwi, hamya tongmungrokno yakarwi, kolom khata romwi nai, thinangni bagwi uansukdi, hai khe ba income khaiwi nai, thinangni bagwi uansukdi. Baksa baksa borok porina muchungjakya, baksa baksa borok porinani bagwi rang kwrwi ma poriya. Phiya baksa baksa borokrok hwnkhe porinani selejago. Phiya o drugs rokno, o hamya tongmungrokno nwngnani, hamya tongmungrokno tongnani, abono hwnkhe kebo seleya. Baksa baksa borok porina muchungjakya, baksa baksa borok pora yakarwi rwo. Phiya o drugs no hwnkhe kebo nwngnani seleya, o drugs hamya tongmungrokno tongnani hwnkhe kebo yakarwi riya. Ani khayogo ani dopharokno, ani Tipra amani bwsarokno motwi hairok nukha hwnkhe, omono sana muchungo ang, phaidi chwng jotono pal baksa khaiwi thinangni bagwi uansugwi o hamya tongmungrokno yakarwi rwlaisinai. Chwng omo hai khe hamya tongmungrok, chini o drugs rok nawi tongkha hwnkhe, chwng dakti dakti khaino o swngcharni komorwi thangnai. O drugs hamya jinis nwngkha hwnkha hwnkhe langmabo dakti dakti kheno chowi o swngcharno yakarwi ma kwlangnai. Phaidi chwng jotono thansa wngwi o drugs no nwngyawi kolom khata romwi hai khe ba income khaiwi chini thinangni bagwi uansuk laisinai. Au hwnkhe dolok tinini bagwi video moso jorano phai tongo next video tubui. Skyline Borok YouTube channel ni wngwi ang Elen. Dolok norok tongmungno mo video no chajagwi tongkha hwnkhe ba channel no subscribe khai rwdi, tei video no like rwdi, comment khaidi, tei last o hwnkhe nini dolokno share khainani ta pokdi. Tamoni hinkhe nini dolok naiwi bujiwi mano twi. Au hwnkhe jotono no hambai.